أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине бугоха, Аллагьас хъван батани, муъминзабазул эбел, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул чӀужу, аварагасул лъималазул эбел Хадижату бинту Хувайлид, Хувайлидил яс Хадижатил хӀакъалъулъ. Аварагасде вахӀю рещтӀинегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъул щиб роль букӀараб, кин гьей аварагасда дандчӀварай, кин гьелъ гьадаб жиндиего щвараблъун бугеб къадру-къимат жиго лъикӀайлъун лъугьун балагьараб. Насабалъул рахъалъ Хадижату бинту Хувайлид авараггун, гӀалайгьиссалату вассалам, дандчӀвала Къусай ибну Килаб абурав чиясулъ. Досда цӀар букӀанила ХӀаким, тӀокӀцӀар Килаб абун, Хадижатил гьайиги гъолъул гӀейиги букӀана бищунго тӀадегӀанаб, бищунго бечедаб, цинги семьяялда жаниб. Кутакалда чӀухӀараб рокъо жани, цинги ресалда ругел чагӀазда гьоркьоб, роскошалда гьаюрай, роскошалда гӀурай гӀадан йиго Хадижат, радияллагьу тагӀала гӀангьа. Бану Асад абураб тухумалдасан гӀадан ккола гьей, абулеб буго, бищунго КагӀба рукъалде гӀагараб рукъ букӀанила Хадижатил рукъ. КагӀба рукъалдаги гъолъул рукъалдаги гьоркьоб цо чамго метра гуронани букӀинчӀила. Цинги гьедин кӀудияй гӀидал, гӀолохъанлъидал, долъул къадруги къиматги, цинги долъул бугеб ресги, долъул бугеб лъикӀаб тухумги долъухъ балагьун, гӀемерал гӀолохъабазе бокьанила Хадижат ячине. ТӀоцебе Гьалат абурав чияс ячана гьей, гьейги нахъе тун, гӀемер заманго балелде Гьалатги хвана, кӀиабизеги ригьин гьабуна, цогиясе росасе ана, ятӀалъана, гъолдаса хадуб, цо рекъарав чи щвечӀого, цинги росасе инчӀого ине бокьичӀого рокъой чӀана Хадижат, гьеле гьеб заманалъ байбихьана гьел даран-базар гьабизе, цинги гӀемерисеб бихьиназ гьабулеб жо букӀананиги, жиндирго гӀакълуялъги цӀодорлъиялъги, гьединго жиндир бугеблъун бугеб бажариялъги байбихьана даран-базар гьабизе, гӀемерго заманго балелде гьеб даран-базаралъ гӀемераб хайир пайдаги кьун, цинги бихьиназасаги абулеб буго, раъсул-мал гъолъул, цинги даран-базаралъе хӀалтӀизе гьабулеблъун бугеб биччалеб гӀарац Маккаялда жаниб бищун гӀемераб гӀарац бугей гӀадан йикӀанила Хадижат. Бищунго бечедазасан йикӀанила гьей. Уже гьедин даран-базаралда санал ана гьелъул, гьелдаса хадуб Хадижатида цинги добаса гьаниса батӀи-батӀиял берцинал харбал рагӀулаанила МухӀаммадил хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги МухӀаммадидасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Хадижат 15 соналъ кӀудияй йикӀана. Гьединлъидал цинги кӀудияй йигонаниги, досул хӀакъалъулъ бачӀунеб бугеб, цинги божи бугев, ритӀухъав, цинги киданиги гьереси бицунарев, хиянат жинда лъаларев абурал цӀарал, цинги качестваби МухӀаммадил хӀакъалъулъ, цинги халкъалда гьоркьоб машгьурлъун, гьеле гьел харбал жинца под внимание босун букӀанила Хадижатица. Гъов гьавиялъулги, гьавураб мехалъ рукӀарал батӀи-батӀиял мугӀжизатазулги, цинги гъолдаса хадур рукӀараллъун ругел батӀи-батӀиял аварагасул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам, рицунел жалги, гъолги Хадижатил лъалаанила гъол, гьезул хӀакъалъулъги. Цинги Хадижат абулеб буго, жагьилияб заманалдаги киданиги зина гьабурай гӀадан гурила гъой, киданиги мехтулеб жо гьекъарай гӀаданги гуро гъой, кидаго честь цӀунарай, къадру-къимат бугей абун, халкъалда гьоркьо, Маккаялъул агьлуялда гьоркьо машгьурай гӀадан йикӀанила Хадижат. Цинги абулеб буго, гъойги гъолъул гӀагарлъиги КигӀан цогидаб Маккаялъул гӀемерисеб агьлуялда кӀочон тананиги, гьазда лъалаанила дов Ибрагьим Халил, гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъ жо лъалаанила гьазда. Досул хӀакъикъатги, досул миллатги лъалаанила Хадижатидаги, Хадижатил гӀагарлъиялдаги. Цинги вацгӀал вукӀана Хадижатил Навфал, Варакъат ибну Навфалил абурав. Гъов Варакъат вукӀана ГӀиса аварагасул дин босарав чи, Инжилги жинца цӀалулев, цинги доб Инжилалдасан батӀи-батӀиял цинги къиссабиги, харбалги, ахӀкамалги жинца хъвазеги хъвалев, тӀаде гъоркье гӀадамалги хьвадулев, гӀадамазе жинца гъолдасан дарсалги лъолев чи вукӀана гьев Варакъат. Гьесдасанги гӀураб жо лъалаан Хадижатида, цинги досдасан лъана гъолда ахирзаманаялъул авараг вахъине заман щун букӀинги, гъолдехунги внимание кьун букӀана гъолъ. Цинги гьеб кинабниги жо, яцӀцӀадай йикӀинги, долъул къадру-къиматги, цӀодорлъиги, долъул цинги бажариги, долъул тӀабигӀат берцинлъиги, Ибрагьимил миллат жинда лъалейлъун йикӀинги, цинги МухӀаммадил качестваби, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул качестваби рукӀин лъайиги, гьелдехун внимание кьеги, гьеб кинабниги жоялдасан бичӀчӀулаан Хадижат цо определённый хӀалтӀиялъе, миссиялъе хӀадурлъула йикӀин Аллагьас. Цинги аварагасул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам, батӀи-батӀиял берцинал, цинги ас-Садикъул Амин, божи бугев, жинда хиянат рекӀ гьаби лъаларев, киданиги гьереси бицунарев, гьереси абураб жо жинда лъаларев чи вугин абун рагӀидал, цинги гьалъ берлъуна МухӀаммадида. Бокьана гьалъие МухӀаммадил хӀакъикъат жинда жеги цӀикӀкӀун лъазе, гӀадамаз бицунеб жоялда божинчӀечӀого. Цинги гьеб бакӀалда абулеб буго Хадижат анила Абу ТӀалибихъе, аварагасул имгӀаласухъе, гъоси предложение гьабунила Хадижатица: «Дурго вацасул вас МухӀаммад дунгун цадахъ даран-базар гьабизе щай виччаларев?» Гьанже Абу ТӀалиб разилъанила. Абу ТӀалиб ана МухӀаммадихъе, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадида бицунеб буго, абулеб буго гъос: «Нилъер ахӀвал-хӀалги лъикӀ гьечӀо, цинги мискинго, факъирго, язихъго нилъги руго, лъималги гӀемерлъун руго, щиб букӀаниги жо гьабичӀого ресги гьечӀо». Гьале гьадинаб предложениегун Хадижатги ячӀун йикӀана. Гьелде щвезегӀан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялъул агьлуялъул гӀиязда вехьлъун вукӀана. Гъобги гӀиязда вехьлъун вукӀинги гъосие, цинги хадуб уммат нухда бачине букӀине, гъолъие обучение хӀисабалда байбихьи гъосул вехьлъиялда ана. Разилъанила МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, Хадижатил предложение къабул гьабун гъос. Гьелдаса Хадижатгун цадахъ даран-базарги гьабун, заманго балелде Хадижатица МухӀаммадги бетӀерлъиялда тун, Шамалъул ракьалде даран-базаралъул къапила битӀулеб буго. Гьанже гьеб бакӀалда МухӀаммад дове витӀулаго цадахъ жиндирго хадим, хъулухъчи Майсарат абурав чиги витӀулев вуго Хадижатица. Гьеб Майсарат гьесда цадахъ витӀиялъе гӀилла гьеб бакӀалда бачунеб буго гӀалимзабаз, кутакалда цинги Хадижатил талантги гъолъул цӀодорлъиги йила гъо Майсарат цадахъ витӀи, щайила витӀарав? Кибила гъолъул талант бугеб, цӀодорлъи кибила бугеб? Мисалалъе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, кӀиго чи цоцазе нугӀлъи гьабизе рачӀиндал, цояс цогиясе нугӀлъи гьабулеб букӀанила, гьав чи лъикӀав чи вуго. ГӀумар асхӀабас гьикъанила гъосде: «Дуда лъалищ гьав чи?» «Лъалин», – абунила гъос. «Кин лъалев?» «Кутакалда лъикӀ лъала. ЛъикӀав чи вугин», – абун, нугӀлъиги гьабулила. Цинги ГӀумар асхӀабас гьикъулеб буго гъосда: «Дуца нугӀлъи гьабулеб батанани, мун гьевгун гъурущалда аскӀов данделъанищила, динар, диргьамалъул цинги мугӀамала хӀалтӀи пиша гьабулаго, нуж кӀиего данделъанищила?» – абун. ДанделъичӀила абулеб буго гъос. «Батанани, дуда гьав чи сафаралда цадахъ вукӀанищила?» – гьикъулеб ГӀумар асхӀабас. «Сафаралдаги цадахъ вугичӀила. ВукӀун ватичӀунани, дуда гьав чи лъалев гьечӀила», – абунила гъос. Ай, гъурущалда аскӀове ккараб мехалъги, сафаралъ цадахъ ккараб мехалъги лъала инсанасул хӀакъикъат. Гьанже бицунеб бугеб, жиндаго гьанже росулъ жаниб бихьула бугеб жо, гьеб гӀечӀого, хӀакъикъаталда ахирзаманалъ авараг вахъине заманги щун буго, аварагасул бугебщинаб тӀабигӀатги гьасие гӀадамаз гьабулеб буго, цинги гьав чи сапаралда кинав чи вугищали хал гьабизе цӀодорлъанила Хадижат. Гъосул хӀакъикъат лъазе бокьун. ВитӀанила цадахъ, Майсаратги витӀун, МухӀаммад Шамалде жиндирго гӀирги бачун, къапилаги бачун дове витӀанила. Гьанже нухда къватӀир рахъун хадуб Майсаратида гӀемерал гӀажаибал жал рихьана, мугӀжизат бихьана МухӀаммадил, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги дов рагьибасухъе щведал цо гъотӀода гъоркь МухӀаммад рещтӀиндал, рагьибас абурабха, киданиги гьаб гъотӀода гъоркь авараг гурев чи гӀодов чӀечӀо, рещтӀинчӀо. Гьединго Майсаратида вихьанила кӀиго малаик, кидаго МухӀаммадие рагӀад гьабун цадахъ хьвадулел, роржунел. Гьел гурелги, тӀаде жоялъе, гъосул ритӀухълъиги, гъосул гӀамал берцинлъиги, гъосул даран-базаралда гьоркьоб бугеб ракӀбацӀцӀалъиги, цинги гъосул ракӀалъул гӀатӀилъиги, цадахъ вугев гъов вугев бигьаяв чиги, кинабниги жо жиндиего гӀадахъ босун, хӀадурлъун танила Майсаратица, цинги кутакалда гӀажаиблъизеги гьавуна гъов, цогидав чиясулъ данделъуларел гӀемерал берцинал тӀабигӀатал МухӀаммадилъе рихьун, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб сапаралдаса хадуб, гьанже тӀад гьаб гӀир тӀад буссинегӀан, Хадижат кутакалда гӀашикълъун холей йикӀанила МухӀаммадихъ. Кидалдай тӀад руссина, кидалдай гьал щвела, щвелалде цебе, тӀаде жоялъе Хадижатида цо макьу бихьанила. Зодосан бакъ рещтӀун бихьанила гъолда Маккаялъул ракьалде, цинги жиндир азбаралде, азбаралде рещтӀун хадуб жиндир жанисан рукъ полностью нуралъул цӀун бихьанила Хадижатида. Гъовго вацгӀал, нилъеца бицунеб букӀараб вацгӀаласухъе Варакъатихъе анила Хадижат, гьадинаб макьу бихьана, сундуе бугеб? Гъос абунила, гьеб сахӀихӀаб макьу батанани, мун нахъзамунаялъул аварагасул чӀужулъун йикӀине йиго, абунила гъолда. Цинги гьелъги жеги тӀаде цӀикӀкӀанила гъолъул МухӀаммадидехун бугеб гӀишкъуги, МухӀаммадидехун бугеб цинги рокьиги, досул хӀакъикъат лъаялдехун бугеб шавкъги цӀикӀкӀанила гьалъул. Гьанже тӀадруссун рачӀиндал Майсаратги, доб къапилаги, аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъоре щведал вачӀун Майсаратица жинда бихьанщинабги рагӀанщинабги кинабго жо Хадижатие чӀехьанила. Гьеб бакӀалда хӀакъикъатги бичӀчӀун, гьеб бакӀалда абулеб гӀалимзабаз, гъолъул цинги бахӀарчилъи гӀунила, инициатива кодоб босанила гъолъ гъоб бакӀалда, цинги хӀакъикъат лъан хадув скромничать гьаюн чӀечӀого, жиндирго гьудул-гьалмагъ йитӀанила гъолъ МухӀаммадида кӀалъазе, дуе чӀужу ячине бокьун гьечӀищ, чӀужуялде хӀажалъи гьечӀищил абун гьикъизе. Гьикъанила гъой гьудул-гьалмагъалъ. Бугил абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинниги чӀужу ячине рес гьечӀев чи вуго хадун. Абу ТӀалиб, гъосул тӀалаб гьавулев чи, довги факъир чи вукӀана, кигӀан Маккаялъул ханлъун вукӀананиги, боцӀи-малалъул рахъалъ кутакалда мискинав чи вукӀана гъов. Гьединго гьавги МухӀаммадги живго, гӀалайгьиссалату вассалам, ятимлъиялда, бесдаллъиялда гӀурав чи вукӀун, гьанже даран-базарги гьанжего гьанже байбихьун жеги кодобе жо щвечӀого, гьедин рес гьечӀев чи вугохайилан абун гӀузруги бачун, Хадижатил бакка-бахъи гьабидал, МухӀаммад анила, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго имгӀалзабазухъе гӀакълу дандбазе, мушавара гьабизе. Абу ТӀалибица кинабниги Хадижатилъ бугебщинаб тӀокӀлъи, долъул бугебщинаб хасият, долъул цинги рацӀцӀалъиги, честь цӀунун хьвадиги, живго жинцаго тӀубайги, долъул даран-базарги, долъул цинги къадру-къиматги, кинабниги берцинлъиги кинабго бицанила МухӀаммадие кутакалда ячани ячун лъикӀ буго. ХӀамзатида гьикъанила имгӀал, ХӀамзатицаги абунила, гьей Хадижат ячанани лъикӀ буго. Гьанже кӀиябго рахъалъан имгӀалзабиги, кӀиябго рахъалъан гӀагарлъиги данделъулеб буго. Хадижатил рокъоб, Хадижатил эмен гьеб мехалде уже хун вукӀанила. ИмгӀалзаби гурони чӀаго рукӀун гьечӀо. Цинги нижее бокьун буго МухӀаммадие Хадижат ячинейил абун гьаз абидал, нижги рази ругойил абун дозги абун, цинги абун бахъиндал Абу ТӀалибица абулеб буго, жиндие бокьун бугила Хадижатил имгӀалас жинцаго бегьун кӀалалъ нижеца яс кьолей йиго гьечӀо абураб рагӀи бицине. ВачӀун цевегун имгӀалас абунила, дун рази вуго нижер яс Хадижат нужее кьезе, МухӀаммадие кьезе. Гьеле гьедин гьабуна бищунго баракатаб тарихалда жанибго бищунго берцинаб ригьин, бищунго гӀажаибаб. Гьеб ригьиналъ жеги тӀаде гӀажаибаб жо буго, гьеб ригьиналъе аварагас ахӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго рахьдал эбел ХӀалимат. Гьей ХӀалиматги гьез кутакалда кӀодо гьаюна. КӀодо гьаюн, цинги ригьинги лъугӀун, тӀадюссун жиндирго ватӀаналде тӀогьитӀулаго, Хадижатица жиндирго рахъалъан 40 гӀиялъа жоги кьунила гъолъие сайгъат гьабун. ХӀалиматие. Цинги, гьеле гьедин кутакалда гьезул ригьиналъ тӀубараб Маккаялъул агьлуго гӀажаиблъизеги гьабуна, рохелги гьезда тӀад тӀибитӀана. Гъоб ригьин гьабун хадуб, 15 сон бана Хадижатица МухӀаммадгун цадахъ, зодосан вахӀю рещтӀинегӀан. Абулеб буго, гьеб авараглъи кьун хадубни бицинего ккелищилаха, авараглъи кьезегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъе вахӀю рещтӀинегӀан, киданиги Хадижатица МухӀаммадил ццин бахъинабичӀо. Киданиги гьесул адаб тараб рагӀи гьелъ абичӀо. Киданиги гьей къацандичӀо гьевгун. Гьесул адабги гьелъ цӀунана, гьелда аскӀов аварагасе иналде кӀиго лъимер букӀана Хадижатил. Цересел, росасе индал цересездасан лъугьарал кӀиго вас вукӀана. Гьеб къоялдаса нахъе Абу ТӀалибил рокъосан Хадижатихъеги вахъун, гьеб кӀиявго гьелъул ратарал, гъоркь ратарал лъималазулги тӀалаб гьабуна, чилъи гӀаданлъи бихьизе гьабуна. Хадижатица гьасул адабги цӀунана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас долъул хӀурматги гьабуна. ВахӀю рещтӀинегӀан 15 сон цадахъги бана, киданиги цоцазул ццин бахъичӀо, цоцалгун къецендичӀо, дагӀбадичӀо, цинги тарихалда жаниб бищунго берцинаб гӀажаибаб ригьин, гьеле гьеб къагӀидаялда лъугьана нилъер МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Хувайлидил яс Хадижатил.